རིམ་དང་པོ་ཆ་ཚང་ལ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་རྒྱལ་གླུ་སྦྱང་རྒྱུ། བོད་པ་དེ་ཚོ་ཕྱོགས་གཅིག་ལ་བྱེད་རོགས། གཡས་གཡོན་མིག་གིས་མཐོང་ཡ་ཡོད་རྒྱུ་ཅིག་བཞག་རོགས་གྱིས། དགེ་བཤེས་དང་བི་ཐི་རྣམས་ཀྱིས་དགེ་འདུན་པ་བླ་མ་རྣམས་ཀྱིས་ཨ་ནི་ད་ལྟ་བར་དུ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་རིགས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ཚེ་སྲོག་བློས་གཏོང་གནང་མཁན་རྣམས་ཀྱི་རྒྱལ་གཅེས་དཔའ་བོ་དཔའ་མོ་རྣམས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ལ་ཨ་ནི་སྨོན་ལམ་གསུང་གནང་རྗེས། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ད་ལྟ་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་མཁྱེན་གསལ་བ་རེད། ཨ་ནི་ད་རེས་དེ་ང་རང་ཚོ་དེ་འདྲའི་གོ་སྒྲིག་ཞུ་དགོས་དེ་ག་རེ་བྱས་ནས་ཆགས་པ་རེད་ཟེར་ཞུས་པ་ཡིན་པས་ན། ཨ་ནི་ངས་དམིགས་བསལ་འགྲེལ་བཤད་ཞུ་དགོས་གལ་ཡོད་མ་རེད། ད་ང་རང་ཚོ་ཚང་མས་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་རེད་ཆགས་བསྡད་པ་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ནི་རྒྱ་ནག་དམར་པོའི་གཞུང་ད་བཙན་བཟུང་བྱས་ནས་ད་ལོ་70་འོ་དེ་འདྲ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། ནི་དེ་བྱེད་དུས་གང་ད་ད་ལྟ་བར་དུ་ང་རང་ཚོ་ལ་ཕ་གི་བདེན་མཐའ་དེ་གསལ་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད། ད་ད་རེས་ང་རང་ཚོ་ས་གནས་རྒྱལ་ཁབ་ཕ་རན་སི་ནང་ལོགས་ལ་ནི་རྒྱ་ནག་གི་སྲིད་འཛིན་ཞི་ཅིན་ཕིང་ད་དུང་སྐོར་སྐྱོད་ཕེབས་སྐབས་དེ་ལ་སྟབས་བསྟུན་ནས་ནི་ང་རང་ཚོ་དེ་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་བདུན་ཐང་འདིའི་སྒང་ལ་ནི་ང་རང་ཚོ་བོད་ལ་ནི་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་། དེ་ནས་དེ་རིང་གི་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་བོ་མཆོག་ཧྥ་རན་སི་གྲོས་ཚོགས་གོང་མའི་འཐུས་མི་ལྕམ་ཇན་ཁི་ལིན་ཨེ་སི་ཏཱ་ཤི་བྷོ་གྷོ་ནུའི་ལས་འགུལ་དང་འབྲེལ་བའི་གསུང་བཤད་གནང་རྒྱུ། Les Tibétains qui me connaissent savent que depuis très très longtemps je soutiens cette cause, bien avant d'être sénatrice. Monsieur le Président, je voudrais attirer votre attention sur la situation du Tibet à l'occasion demeure malheureusement une vision extérieure et partielle, principalement celle proposée par les autorités chinoises. Pour autant, le rapport Freedom in the World 2019 classe le Tibet comme la deuxième région la moins libre du monde, derrière la Syrie et devant la Corée du Nord. Les méthodes de surveillance de haute technologie permettent à la Chine de contrôler étroitement toutes les sphères de la vie des Tibétains. En vue de la visite du président chinois en France à la fin du mois de mars, c'est-à-dire donc demain, je vous demande, Monsieur le Président, quelles initiatives le gouvernement entend prendre afin d'interpeller le gouvernement chinois pour permettre à la culture et à la langue tibétaine de témoigner dans les frontières de la République populaire de Chine, conformément aux dispositions de la Constitution sur les minorités ethniques à travers le monde d'une civilisation à part entière. Donc cette question, je l'ai posée. J'espère avoir une réponse, mais effectivement en France, nous avons des obligations économiques, mais nous avons aussi des obligations envers les droits de l'homme. La France, c'est le pays des droits de l'homme. Nous ne faisons pas comme si les droits de l'homme n'étaient pas en permanence menacés au Tibet. Donc sachez que je ne lâcherai rien, sachez que je continuerai. Mon rêve, mon rêve serait de pouvoir monter une mission parlementaire Sénat, Assemblée au Tibet. C'est pas gagné, c'est pas sûr qu'on puisse le faire un jour, mais en tout cas, c'est l'un de mes objectifs. Soyez assurés que je serai toujours là. Merci à vous. Langue et une culture au bord de l'extinction. Depuis 1959, le Parti communiste chinois et son pouvoir militaire ont contraint Sa Sainteté le Dalaï Lama. Nous souhaitons que Chinois et Tibétains puissent vivre en harmonie et en accord avec les droits de l'homme pour le bien des deux peuples. Longue vie à Sa Sainteté le Dalaï Lama. Liberté au Tibet. Merci de votre présence. ང་ཚོ་ཧྥ་རན་སི་བོད་རིགས་ཚོགས་པའི་གི་དབུ་ཁྲིད་འོག་ལ། བོད་པའི་གི་ཚོགས་པ་གང་ག་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་གི་གཟི་གར་ང་གི་ཨོ་གཟི་གར་རེ་རེ་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་གྱི་ད་ང་ཚོ་འདི་རུག་རུག་བཟོས་ཀྱིས། རྒྱ་ནག་ཀྲུང་ཧྭ་མི་དམངས་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ངོ་རྒོལ་13་ལས། བོད་མི་ཁ་བྲལ་བཏང་ཡ། ཆོལ་ཁ་ཁ་བྲལ་བཏང་ཡ། ཆོལ་ཁའི་ནང་ཁུལ་ཁ་བྲལ་བཏང་ཡ། ཆོས་བརྒྱུད་ཀྱི་ཁ་བྲལ་བཏང་ཡ་གི་ཐུང་ཀྲན་པུའུ་གི་རྒྱ་ནག་འཐབ་ཕྱོགས་གཅིག་གྱུར་གྱི་འགྲོ་སོང་ཕངས་མེད་བཏང་གི་བོད་མིའི་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་གཏོར་བརླག་བྱེད་ཡ་ ལས་འགུལ་སྤེལ་མིན་ལ་མ་ལྟོས་པར། ང་ཚོ་རང་དབང་ལུང་པའི་སྡོད་མཁན་གྱི་བོད་མི་ཚོས་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་ཡོད་པ་དེ་དེ་རིང་ཆོལ་ཁ་གསུམ་གྱི་བོད་མི། གཞིས་བྱེས་མཉམ་འོག་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་བོད་མི་ཚོས་རུག་རུག་བཟོས་བྱས། ལས་འགུལ་སྡུག་བསྔལ། བོད་མི་མང་ལ་ཐོབ་ཐང་རྡོག་རོལ་བཏང་པའི་སྡུག་བསྔལ་སྐོར་ལ་འབྲེལ་བ་ཡོང་གི་ལྕགས་གོ་ས་དེ་རྡ་རམ་ས་ལ་ཡོད་པའི་བོད་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་དང་ཁྲིམས་དང་མཐུན་པའི་བོད་མིའི་དབུས་སྒྲིག་འཛུགས། བོད་མིའི་དབུས་སྒྲིག་འཛུགས་འདི་ལ་དམངས་གཙོ་གི་སྲིད་དབང་། དམངས་གཙོ་གི་སྲིད་སྐྱོང་ལམ་ལུགས་འདི་ལ་རྒྱ་ནག་གུང་ཁྲན་རིང་ལུགས་ཀྱིས་བཤད་གི་ཡོད་རེད། དེ་གཏོར་ཡ་ལ་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ད་ལྟ་སྲིད་སྐྱོང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་སྤྱི་ཚོགས་ལ་རྙོག་དྲ་ལངས་ཡ། ཁ་ཤས་ད་ལྟ་གི་སྲིད་སྐྱོང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་རྙོག་དྲ་ལངས་ཡ། ཁ་ཤས་དོལ་རྒྱལ་ལ་ཁ་ཁྱེར་ནས་རྙོག་དྲ་ལངས་ཡ། མདོག་མདོག་བྱས་ན། བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་དབང་ཆ་དེ་ལ་བོད་མིའི་སྒྲིག་འཛུགས་ལ་མཐོང་ཆུང་བྱེད་ཡ། བོད་མིའི་སྒྲིག་འཛུགས་ཀྱི་ཤུགས་རྐྱེན་མེད་པ་བཟོ་ཡིན་ཙང་དེ་ལ་མི་མང་འདོད་པ་ཡོད་མེད། གསུམ་པ་དེ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ནང་གི་རྩ་བ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཡིན། ཧྥ་རན་སི་སྡོད་མཁན་ཚོ་འདས་པའི་ལོ་12་ཀྱི་ཚོགས་གཙོ་བྱས་པའི་གི་ཁྱེད་རང་ལ་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གདམས་ངག་ཅིག་ང་ཞུ་ཡ་ཡོད། བོད་མི་ཆོལ་ཁ་གསུམ། ཁྱོད་སྐྱེ་ས་ག་འདྲ་ནས་སྐྱེས་ན་རེད། ཡོང་ས་ག་བ་ནས་ཡོང་ཡོད་ན་རེད། ཁྱེད་རང་སྒེར་གྱི་གནས་སྟངས་ག་འདྲ་ཞིག་ཡོད་ན་རེད། བསམ་བློ་གནས་ཚད་ག་འདྲ་ཞིག་ཡོད་ན་མེད། བོད་མི་ཇི་སྲིད་བོད་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་རིགས་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་ལས་དབང་དེ་རང་ཉིད་ལ་རང་སྲིད་སྐྱོང་ཡ། རང་ས་རང་གིས་འཛིན་ཡ། རང་ཉིད་རང་གིས་ཚབ་བྱེད་ཡ། རང་གི་སྐད་ཆ་རང་གི་མི་རིགས་ཀྱི་འགོ་ཁྲིད་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་ཡ་གི་ཐོབ་ཐང་ཞིག་དང་ཁོར་ཡུག་ཞིག་དང་གནས་སྟངས་ཤིག་མ་ཆགས་བར་དུ་ང་ཚོ་བོད་མི་རིགས་གོང་འོག་གཅིག་གྱུར་གྱི་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་གནས་སྟངས་དེ་མུ་མཐུད་ཀྱིས་བོད་རང་དབང་མ་ཆགས་བར་དུ་ང་ཚོ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ནང་བཞིན་རྩ་བ་ཆེན་པོ་བརྩི་དགོས་རེད་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ལ་མོས་མཐུན་ཡོད་མེད། Dialogue entre la Chine et Tibet. À l'occasion de la visite d'État du président chinois Xi Jinping en France, des discussions entre les deux chefs d'État et d'encourager le président Xi Jinping à ouvrir la reprise des pourparlers avec དགེ་འདུན་ཆོས་ཀྱི་ཉི་མ་རིན་པོ་ཆེ de la prison chinoise avec l'ensemble des prisonniers politiques. Donc c'est notre occasion de faire entendre notre voix pour la liberté de frères tibétains et la liberté du Turkestan oriental, pour qu'on puisse vivre tranquillement à notre territoire, dans notre territoire et avec notre droit et droit de l'homme. Notre liberté est notre droit. Merci à tous. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས, salam alaikum. Et surtout, nous sommes tous là pour défendre les droits de l'homme. Le parvis du Trocadéro, le parvis des droits de l'homme a été inauguré par monsieur Mitterrand. Madame Mitterrand est allée à Dharamsala. Madame Mitterrand avait remis au Dalaï Lama le prix de la mémoire. Il y a eu un drapeau tibétain à l'époque. Pour rentrer dans l'ONU, je n'ai pu le mettre que sur mes épaules, parce qu'on a cru que c'était un châle. Et même une ambassadrice voulait l'acheter comme foulard, comme beau châle, Hermès. Voilà. Donc c'était la seule façon de pénétrer. Maintenant, je suis heureuse de voir que les drapeaux tibétains peuvent en France flotter partout, sur les mâts, sur les épaules, dans les bureaux, j'en ai même vu dans certains bureaux officiels. Bravo à tous ceux qui sont soit dans le gouvernement, soit élus, et qui reconnaissent la juste cause que nous défendons. Aujourd'hui, nous sommes ensemble. Nous allons dire non à la répression chinoise. Nous allons dire non à Xi Jinping, get out, hors de la France, hors du Tibet, hors du Vietnam, hors du Turkestan oriental. Donc aujourd'hui, donc, je pense, depuis plus de 10, 15 ans, nous les Tibétains, on réclamait toujours, toujours, toujours que l'Europe et le pays démocratique, on travaille ensemble pour battre contre le menace qui représente la Chine aujourd'hui dans le monde entier. Donc, nous, en espérant que quand le président français il rencontrera le dictateur chinois Xi Jinping pour un dîner intime ce soir, il va parler de qu'est-ce qui se passe aujourd'hui au Tibet, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui au Turkestan oriental, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui en Chine même. Historiquement, une relation privilégiée avec Chine. Merci beaucoup. བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ། བོད་མིའི་རང་དབང་དང་ཐོབ་ཐང་རྩོད་ལེན་གྱི་ཞི་བའི་འཐབ་རྩོད་རྒྱུན་ཆད་མྱོང་མེད། La vérité sur le Tibet. Le Tibet était historiquement une nation indépendante. Après l'invasion du Tibet par les communistes, la lutte pacifique pour la liberté et les droits du peuple tibétain n'a jamais cessé. Pour rencontrer le Dalaï Lama, puisse le peuple du monde qui soutiennent notre combat pour la vérité nous apporter leur soutien, puisse les causes empreintes de la vérité vaincre. རང་སྐྱོང་ལྗོངས་ནི་རང་སྐྱོང་རྫུན་མ་རེད། བོད་ཡོངས་ལ་རང་དབང་ལྡན་པའི་རང་སྐྱོང་དགོས། Bonjour à tous, ben, je me présente, je m'appelle Adama Traoré. On a créé un mouvement qui s'appelle La Révolution est en marche. Si moi je suis ici, je suis là en tant qu'humaniste, car c'est pas normal qu'aujourd'hui en France, on puisse accepter la venue du président chinois en sachant que les meurtres qui sont perpétrés sur les terres de Chine, en sachant tout ce qu'ont vécu les Tibétains et surtout la persécution que vivent aujourd'hui le peuple ouïghour, avec exactement 45 camps de concentration aujourd'hui qui se permettent de mettre des personnes de confession musulmane, et ce n'est pas normal. དུས་དེ་ཐང་འདི་དུས་སྐོར་ར་ཅིག་བརྒྱབ། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་སྐྱོ་གུ་སྐྱོ་གུ་ཅིག་ཐང་འདི་སྐོར་ར་ཅིག་བརྒྱབ་ནས་འགྲོ་བ་རེད། ད་ནི་ང་ཚོ་སྲུང་སྐྱོབ་པའི་རྣམ་པ་ཚོ་གི་འདི་གྲ་སྒྲིག་གནང་རོགས་གནང་། གངས་རི་ར་བས་བསྐོར་བའི་བོད་ལྗོངས། རྒྱ་ཡིས་ཁྱེར་ནས་ཆོལ་གསུམ་བོད་མི་རང་དབང་རྒྱ་མི་དམར་པོས་འཕྲོག་སོང་། གངས་རི་ར་བས་བསྐོར་བའི་བོད་ལྗོངས། རྒྱ་ཡིས་ཁྱེར་ནས་ཆོལ་གསུམ་བོད་མི་རང་དབང་རྒྱ་མི་དམར་པོས་འཕྲོག་སོང་། ཡ་ང་སྙིང་རྗེ་མེད་པའི་དྲག་གནོན་སེལ་ཐབས་མི་འདུག་བོད་རིགས་མི་མང་ལོངས་ཤོག་ང་ཚོ་ཤི་དགོས་བྱུང་ཡང་མགོ་ནམ་ཡང་མ་སྒུར་བོད་རིགས་མི་མང་ལོངས་ཤོག་སྙིང་སྟོབས་ནམ་ཡང་མ་ཞུམ་དུས་ཚོད་རྒྱང་ནས་མ་བཞུགས་བོད་རིགས་མི་མང་ལོངས་ཤོག་བོད་ལ་རང་དབང་དགོས་ཡོད་བོད་ཡུལ། བོད་མི་སྐྱོང་དགོས་བོད་འདི། བོད་མི་ཡིན་པ་བོད་མི་རང་གིས་བྱེད་དགོས། བོད་ལ་རང་དབང་དགོས་ཡོད་བོད་ཡུལ། བོད་མི་སྐྱོང་དགོས་བོད་འདི། བོད་མི་ཡིན་པ་བོད་མི་རང་གིས་བྱེད་དགོས། ཡ་ང་སྙིང་རྗེ་མེད་པའི་དྲག་གནོན་སེལ་ཐབས་མི་འདུག་བོད་རིགས་མི་མང་ལོངས་ཤོག་ང་ཚོ་ཤི་དགོས་བྱུང་ཡང་མགོ་ནམ་ཡང་མ་སྒུར་བོད་རིགས་མི་མང་ལོངས་ཤོག་སྙིང་སྟོབས་ནམ་ཡང་མ་ཞུམ་དུས་ཚོད་རྒྱང་ནས་མ་བཞུགས་བོད་རིགས་མི་མང་ལོངས་ཤོག La Chine a besoin de la démocratie. What we want? Xi Jinping, Xi Jinping. La Chine, la Chine. Human rights, human rights. La Chine, la Chine. China. ཆོལ་ཁ་གསུམ་གྱི་བོད་རིགས། གཞིས་བྱེས་གཉིས་ཀྱི་བོད་རིགས། ང་ཚོ་བོད་རིགས་ཡོངས་རྫོགས་རང་དབང་ཆེད་ མྱུར་དུ་འཆར་བ།